РорчӀами, хӀурматиял магӀарулал, байбихьулеб буго нижер «Иргадула» передачаялде. Жакъа нижехъ гьоболлъухъего, нужеда киназдаго лъали, машгьурай жамгӀиябгун диниял хӀаракат чӀужу, лъикӀай насихӀат чӀужу ГӀайшат НурмухӀаммадова. ЛъикӀ щварай, ГӀайшат, мун нижехъе, жакъа щиб лъикӀаб цӀияб хабаргун мун нижехъе ячӀарай? Жиндаса берцинаб бицен рагӀичӀеб. Ассаламу гӀалайкум нуж киназего. Камилаб сахлъигун Аллагь разилъи, ризкъилъун гьабеги Аллагьас нилъей. МархӀаба, мун лъикӀ бачӀараб, нигӀматал гьарзаяб моцӀ. Гьаб кӀиябго рагӀудаса хадуб дие бокьун буго баркизе тӀолго бусурбабазда, хасго Дагъистаналъул бусурбабазда, ракӀ-ракӀалъ, эбелаб мацӀалъ, бацӀцӀадаб ракӀалъ тӀаде щвараб Рамазан моцӀ. Я Аллагь, нилъее гьаб моцӀ бачӀараб батаги баракатгун, талихӀгун, икъбалгун, рекъелгун, сахлъигун, кинабниги нилъее лъикӀабщинабги босун, Аллагь разиго гьеб нухда тӀамизе нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги. Амин, я Аллагь, амин, я Аллагь. ГӀайшат, сахлъи кьеги дуеги Аллагь. Амин, киназего кьеги. Кинал лъикӀал гӀамалаха нилъеца гьаризе ккезе ругел, батӀиял гӀамалищ гьаризе ккезе ругел нилъеца гьаб кӀал кколеб моцӀалъ, ГӀайшат? Нилъеца, Хатимат, гьаризе кколаха кидаго лъикӀал гӀамалал. Гьаб моцӀалъ цӀакъго лъикӀал гӀамалал. Гьаб моцӀалъ цӀакъго лъикӀалгиха, иншаллагь рахӀман. Аллагьас гьедин лъикӀал гӀамалал гьаризе нилъее гӀакълуги, лъайги, иманги кьегиха Аллагьас. Цо жо гьабизе кканани, мисаллъи босун, цо чи сапаралъ вахъунав вугони, теха Москвалде. Гъос рокъов вукӀаго хех лъазабулаха дов Москвала щиб хӀалда буго, погода кинавда буго, курткада ретӀезе ккела, щиб жода ккела. ТӀаде щола Рамазан моцӀ бугеб мехалъ, щивав чияс, щивав бусурманчиясдаги тӀадаб буго, гьеб Рамазан моцӀалъ дие щиб гьабунидай лъикӀаб буго, щиб танидай лъикӀаб буго, жиндирго гӀамалалъул ревизияги гьабун, лъикӀабщинаб гьабизе, квешабщинаб тезе. Щайилабуни гьеб моцӀалъ, ващигоха, нилъер гьабураб гӀамал, ТӀадегӀанав Аллагьас лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀизабула 10 нухалъ, бищун дагьаб 10 нухалъ. Рамазан моцӀалъ гьеб цӀикӀкӀизабизе рес буго 700 нухалъги. Гьединлъидал нилъее лъикӀаб буго лъикӀаб гӀамал гӀемерги гьабизе, квешаб гӀамал тезеги. Ай, Рамазан моцӀалъ букӀунебщинал лъикӀлъаби, гьаруни лъикӀал ругел гӀамалал, гьеб кинабго жо лъазабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха, 12 моцӀала гьоркьосан цо гьеб моцӀ, Аллагь разиго, цинги ракӀ бацӀцӀад гьабиялда тӀад хӀалтӀун тӀобитӀизе. Амин, амин. Цо тарбия кьеялъул букӀана, ГӀайшат, дургун данде базе жо, гьабсагӀат бугеб ахӀвал-хӀалалде балагьун, щиб нилъее гӀоларого бугеб? Сунде кӀвар кьезе кколеб эбел-инсуца? Нилъее эбел-инсуца гӀемераб жо тун батанаха нахъе. Берцин гӀамал, тӀабигӀат, битӀараб тарбия, дида лъалеб, дир лъимерлъиялда ниж гӀорцӀарал рукӀинчӀо. ГӀезегӀан захӀматаб заман букӀана рагъул заманаса хадуб, заман гьанжего гьанже хӀукумат, нилъерго ватӀан чӀунтияласа чӀаго гьабулебги заман, кигӀан захӀматаб заман бугонаниги, кигӀан колхозалъе хӀалтӀун, жидеего хӀалтӀун, свак-кван татухун ругониги, киданиги умумуз течӀо тарбия. Киданиги течӀо. Жакъа щибниги жо лъани нижер гӀелалъ пикру гьабулаха, гъоз кинда гьабулаан гьадинаб ситуацияла абун. Гъолъул жакъасеб къоги, гъоб дир лъимерлъиялъул къоги данде ккураб мехалъ, битӀараб бицани, гӀемер хутӀараб жо гьечӀо. Нижеда гъоз малъизецин кколароан, ниж гъозухъ балан хӀалтӀулаан. Гъозул кинаб гӀинлъи букӀараб мадугьаллъиялда гъорлъ. Гъозул кинаб цолъи букӀара гӀагарлъигун. Гъозул, гъол кин гурхӀулел рукӀара къварилъи бачӀаразда. Гъоз кин гӀахьал гьабулев вукӀараб рохел бачӀаразулгун. Гъол нижее рукӀана просто чӀагояб мисал. Гьанже цо щибгӀаги жо кӀудияз бицине ккани, лъимал къватӀирейилан абулаан. Гьанже щибго батӀалъи гьечӀо. Лъималги эбел-эменги бокьараб телевизоралъусан бугеб передачалъухъ ралагьула. ЛъикӀаб букӀа гъоб, квешаб букӀа гъоб. Бокьараб къватӀул хабар лъимал ругеб бакӀалда бицуна. Гьеб гуребги цо упущениял ругоха, ракӀун тула букӀунаха, нилъецаго нахъе гьаб гӀолеб гӀелалъе берцинаб мисал тола бугодайилан абун. Дие бокьилаан магӀишаталдасаги, цингиги чӀахӀиял рукъзабаздасаги, гӀемераб къайиялдасаги лъималазе гӀоло нилъ рортанхъулел, нилъ хӀалтӀулел. Гьеб лъималаз гьабизеги тун жидецаго, нилъеца гъозие берцинаб, битӀараб тарбия кьунани. Гьеле гьеб тарбия буго бищун аслияб жо, салат-салам лъеяв аварагасги абун бугоха, лъимал ругила Аллагьас аманатлъун кьурал жал эбел-инсуе. Ва эбел-инсудасан гьезие бищун лъикӀаб щолеб жоги лъикӀаб тарбия бугила. Гьеб тарбиялъул рахъ дагьаб бичча-бихъан тун унеб бугоха нилъер. Хьул буго, Рамазан моцӀалъ кинабго битӀизабилила. Иншалла. Бусурбабазда гьоркьоб бищун мисалиял, бищун лъикӀалилан рикӀкӀунел гӀадамал. ГӀадамазда ккохъен рукӀине хӀаракат бахъизе ккеларищ? Масала, ниж Россиялдаса эбеде араб мехалъ, Дагъистаналдасайила абидал, дозда ккола ниж киналго вализабийилан. А щегъо дозие нилъ руго вализаби. Нилъеца щиб жо гьабунаниги, дозда гьаб бегьулебила ккола. Гъудинлъидал нилъеца кинабго лъикӀаб гьабизе ккола. Мисал бихьизе. Мисал, нилъ руго дуниялалъулго бусурбабазе мисаллъун ругел чагӀи. Гьанже цониги чияс квеша жо бихьизабунани, гъозда Дагъистанго гъодинабила ккола. Гьан лъикӀаб бихьани, Дагъистанго лъикӀабила ккола. Гъол лъикӀалилан ккеялдасан дица итог гьабула, значит, нилъер гӀемерисел къватӀирги лъикӀал руголъун, лъикӀа мисал бихьизабулалъун. Гъол цинги нилъ дозие рокьула, цо квеша мисал бихьизегӀан. Агъо квешабги бихьилароан гури, къватӀире ралагьизарулел лъимал рокъосан тарбияги кьуритӀулилани. Гьанже кина эбел-инсуеха бокьилеб дов вас гьадинав квешав вугила доба рагӀизе. Тарбия кьунаниги, къватӀире щвараб мехалъ кӀочонелги ругелъул чанги. Ругоха, гьадинав ругониги, дие бокьилаан киналго эбел-инсуда рагӀизе нилъер муфтиясул, АхӀмад-афандиясул рагӀи. Цо 10 соналъ цебего дида рагӀанаха гьес абулеб, ва гьелдаса нахъе гьеб дир рекӀелъ бикӀунги чӀун букӀуна. Рехъадай гъураб хӀайван рокъоб бачӀинчӀони, бакъанитӀа гъола данде унила, гъола хадур рахъунила, цинги тӀалаб гьабулила. ХӀайваналъул гьангурого ишилаха тӀалаб гьабичӀо тезе кколин, ралагьизеги гьарун лъималазул. ЦӀализеги ритӀейила, хӀалтӀизеги ритӀейила, амма тӀалаб гьабейилаха гъозул. Рокъорейищ гъол рачӀуна, гьалмагълъи кинаб буго, гьудуллъи лъилгун ккун буго, кинаб тӀабигӀат-гӀамалала ругоян, рокъор рукӀараб тӀабигӀат-гӀамалала шагьаралде щведал гъол рукӀинчӀо рукӀине рес бугелъулха, квешаб гьалмагълъи ккун, цингиги эркенлъи чувствовать гьабун эбел-эменги гьечӀого. Гьагъали гьагъаб жо бугоха дие рагӀизе бокьулеб кинав эбел-инсуде, щвезе бокьулеб. Нужеца лъималазул тӀалаб гьабе, ралагьизарун тоги. Кир руго, лъил гьалмагълъияла руго, щиб гӀамал-тӀабигӀатала руго, цинги къваригӀелечӀеб пишалищ ругьунлъула руго, яги гӀадамал гӀадин, бихьинал гӀадинищ ругояли хал гьабизе кколаха нилъеца гъозда, нилъерго заман ракӀалде щвезе кколаха, гъоб заман нилъеда кигӀан гӀакълу букӀараб, а нилъеда хадуб хал эбел-инсуца кигӀан ккураб. Чан бакӀалде щолей ятила, ГӀайшат, мун гӀемер магӀарул росабалъе, районазде мун унелъи лъала гьел маслихӀат, гьоркьоб хабар ккезабизеги, лъикӀаб бицинеги, гӀадамал рекъезаризеги уни гӀаданиго мун, цо дудаго ракӀалде чӀараб щиб бугеб бищунго кӀочене кӀолареб? Лъугьа-бахъин букӀун батила. Чанги-чанги дур. Рос-лъадиялъе мисаллъун дида ккола, гъоб гӀадамал рицани, росу-район бицаницин гъоб гъибатлъун ккола. Дица щибго жо бицуна гьечӀо. Я гъолщал, я щиб район, жо просто Дагъистан букӀин бугоха. Цо рос-лъади рекъезаризе араб мехалъ, свакана дун гьечӀо жалъе лъикӀаб бицун. Гъо росас гьарула букӀана дой рекъезайила. Гьанже гъо хӀала гьарараб мехалъ, Дуца щиб гӀайиб ккун дой йиччарайилаги гьикъана дица гъосда. Гъос абуна, гӀиси бикъина кӀалъай сабаблъун ратӀалъанила, гьанже кӀоло гьечӀила рекъезайзе. ГӀезегӀан халатаб нухги хадуб тун ана ниж гьенире. Гьалмагъза, кӀиго гьалмагъги ячун, цо ячун кӀайилай ккола. Гьенире арамахалъ гьей чӀужуялъе бицинчӀеб лъикӀаб течӀо. Гъой уже дида бичӀчӀана нервабалъан хунигун гъой. Дида ракӀалде ккана гьай чӀужуял нагъа росас зулму гьабулеб букӀинчӀебани, гьай гьадин соролей, цингиги ццидахуней, ахӀдолей лъугьинаандайила. Дица гъола гьарана, гъос батаниги гъо гӀамалги тела, нужер лъималги руго, бегьулелъун батани рекъе. Гьалъ абуна, дуца хӀисаб гьабе гъоб рагӀул. Жиндица лъимал хьихьизе, лъималазе пайда букӀине, босун цо лъикӀа гьака хьихьилила, рахьги щвелила, хӀанги щвелила, нисонахъги щвелила гъоласан, гьедигӀанаб пайда жидер росасдасан гьечӀила. Гъолъ бицана хутӀарабги жиндирго къварилъи. Дица гъола абуна, дуего бокьараб, дица дуда тӀокӀаб рекъейила абиларо. Наоборот, дица дуда абила, жакъа лъагӀан гьеб зулму хӀехьаралъухъ дуе алжан щвайгила. Алжан насиблъайгила дуе. Рилълъана гьанже гъо росугелъулха валагьунчӀо, щиб жавабгун дарачӀинайила. Дица досда абунаха, дой чӀужуяла дица ахирал рекъайилан абичӀил. Дуца щибаб сордоялъ юхулеги йигонани, цингиги щибаб сордоялъ мун гьекъон рокъовеги вачӀунев вугонани, дуца рукъалъе капкил хайирги гьабулеб гьечӀони, щел абулара жо стройкаялда хӀалтӀула. Стройкаялда хӀалтӀун щванщинарас дуца гьекъонги бахъинабулеб бугонани, тӀаде жоялъе дойги юхулей йигонани, дола дица кин рекъейилан абила. Илайго абуна дица гъосда. Гъос абуна дида цо гӀажаибаб жо рагӀара гӀадин. Гьаб жидер росдалдила, гьаб авалаласа байхьун дов авалалде щвезегӀан цӀехейила дуца руччабада, нуж росас рухулищи, нуж рос гьекъолищилан. Цо хутӀичӀого абизе бугила дуда, гьекъезеги гьекъолел, юхизе юхулел, а жиндирегоно рокъой щелаха инчӀи. Гьеб мехалъ дица гъосда абунаха. ГьедигӀанабго кӀудияб хӀал батиларин доздаил абун гури. ХӀедурай гурун, цӀодорай гунечӀила абуна дица досда. Гьедина зулму руччабада гьабула бугони, гьел рокъореги анани, гьел рекъезе гьаризе лъикӀцин гьечӀо. Биччанте рокъор жидер рахӀатал рукӀине. Амма цо мелочь сабаблъун, дур эбелалъ гьаб абуна, дир эбелалъ гьаб абуна, яги цо ккараб гӀайиб. 10-20 соналъ цадахъги рукӀун, цо къоялъ цо кӀуди гъалатӀ ккун буго росасул теханчи. Вай, 10-20 соналъ гьабураб лъикӀлъиги, рукӀарал берцинго хъизанги цо гъалатӀалъе биххизабурай чӀужугӀаданал дун разилъуларо. Гьедин жиб-жиб хъизамала, цо хъизан, цо тарих. Цо тӀубараб тарих батула щибаб хъизаналъе. Амма дир кӀудияб гьари букӀунаха эбел-инсуде, васасулги ясалъулги, гьезда гьоркьоре лъунги. Цоги кӀудияб гьари, Рамазан моцӀ бачӀине бугелъул. Жакъа лъагӀан, гьаб Рамазан моцӀ бачӀун щун бугелъул, гьаб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан рукӀанщинал гӀайибал гуртӀабада тӀаса гъоркьеги лъун. Гъо барщарилъулги букӀана, ГӀайшат, гьедин гьабсагӀат дуе гьеб суал кьезе хъин йикӀана, дун цо нухалъги букӀана дуца бицун, цӀакъ рекӀее гӀуна. Дол диналъул яцал цоцаде барщун кьижизе бегьуларин абун. Гьадаб цӀидаса такрар гьабе дуца. Аварагасул хӀадис бугоха, Хатимат. Бусурманчи бусурманчигун барщун лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун вукӀине бегьуларила, гьелдаса цӀикӀкӀун барщун вугонани, гьедин гьевги хванани, гьев иман бахъун хвелила. Гьединаб хӀинкъараб жо буго. Гьанже цо-цоял цӀакъ къварун рукӀуна, гъоз цогиязе вагӀзаги гьабула, рекъон рукӀайилаги абула, бащизе бегьуларилаги абула. Жидее цо гьитӀинаб жо ккани, гьанже кӀоларо рекъезаризе. Я гъарин, иман бахъун хвеяла хӀинкъи буго, мун жужахӀалъуе инала хӀинкъи буго абунаниги, валла, чӀаго жужахӀалъуе рехананиги, жий гьегун кӀалъаларила. Барщара рекъезаризе захӀматаб жо батила. Кутакала захӀмат. ГӀайшат, гьединабги букӀун батил дур лъугьа. Цо букӀана кӀиго гьудул. Цо секцияла, цо лестница, площадала житарун ругел чагӀи. КӀиго тӀолбикьарав вац гӀадав гьудул, кӀиязулго эбел дуниялалъул жо сабаблъун гуро бащарав чи жеги дида ватичӀо. Дур алхӀамала гъалатӀ буго, цинги дуца зикру дагьаб бачунеб буго, дур гьаб жо мекъи буго абун, дин сабаблъун, ислам сабаблъун бащарав чи дида жеги ватичӀо. Кинавго бащиги кӀалъайги букӀуна дуниялияб жо сабаблъун. Ахирал хвезейхун, гьагъаб кинав аниги тун, дол хобалъуреги уна, жидерго мунагьалги цадахъ рачун. Гьагъав кӀиявго васас гьарана жидер эбелал рекъезарейила. Анаха ниж гъоре, дие гьаб бакӀала, гьаб хирияб Рамазан моцӀалъ баркала кьезе бокьун буго, дида цадахъ гьаб бакӀалде цо маслагӀаталъ рилълъайилан абунани, вай, нижеда бажаруларо, нижее гьеб рагӀи хабар кӀваричӀойила абуларел руччабазе. КӀудиял жамагӀат руччаби кӀанцӀун рахъун рилълъуна, как будто гьаб жидее паризаяб жо бугеб гӀадин, действительно гьединаб бугезе буго гъоб маслахӀат гьаби. Саллаллагьу гӀалайгьи аварагас абун буго, нужеда къаси регулаго лъананила, кӀиго диналъул яц, вац вукӀаха барщун рукӀин. Нужги кьижанила, метер радал яхъарабго инил дун гъоейилан. Гьеб дур иман камилаб гьечӀила. Мун къаси кьижичӀого айила. Гьедин рилълъуней яцал руго нилъер Дагъистаналда, Аллагь разилъаги гьезда, цӀарал рехсечӀониги. Гьанже нужер доб Муслимат обществоялъул бицуней ятила мун. Гьенибги буго, муфтияталаги буго. Вообще кирениги относиться гьаруларел, просто кӀудиял жамагӀат руччаби лъида абуни кӀанцӀун рахъун рилълъуна. Нилъер кутакала гьаб хасго кӀудияб гӀел, кутакала Дагъистаналда берцинлъи бокьараб гӀел буго. ГӀемер захӀмалъияласан ун, жидер гӀумру арал, жал кӀудиял гӀурал, гьел хӀадурун рукӀуна Дагъистаналда берцинлъи гьабизе бокьун. Гьеб берцинлъи гьабизе цадахъ гӀолохъанаб гӀел хӀадуруларищ нужеца? ХӀадурун. Нуж ун хадуб щиб гьабизе бугеб, нуж херлъараб мехалъ, нуж кӀудиял гӀураб мехалъ. ХӀадурун, гӀемер руго гьедин ясал. Машалла, гьездаса йохун йикӀуна дун. Мисаллъи босун, нужедаго хадуб тезе. ГьабсагӀат мисаллъи буго руччабазул организация, гьаб цӀалул центрха «Гьидаятилан». Гьаб бокьарай яс бокьараб бакӀалде ине хӀадурал хӀалтӀухъаби руго гьенир, цӀалулелги руго. Гьанже дица бицина гъол, кӀиго секция цоцаде данде битӀараб. Цин гьалъие бицана хабар, цин долъие бицана хабар. Гьалъие бокьун гуро рекъезе. Йилълъаха долъулде, йилълъинаре жий долъулде хваниги йилълъинарила. Доле ана, бевлъун тани йилълъа, гьадая гьадала кӀалъазе, долъиеги бокьун гуро рекъезе, цингеги чан сон, анкьго соналъ бащун чи кин вукӀунев? Жий гьелъул гьение йилълъинарила. ХӀукму ккана кӀиялго гъоре подъездалъ лъуре рачине. Подъездалъ лъуре рачана, цояй дое ана, дой ячине. Дун гьание ана, ай ячине. Цоцазда къвалалги ран, гьел руччаби бала гӀодана. ТӀаса лъугьайила. Жий гӀайиб яйкӀанила, гьалъ абуна, жий гӀайиб яйкӀанила, долъ абуна. Кинго букӀунеб, иблисалъ толаро. Дунищ цее кӀалъалейила цояй, дунищ цее кӀалъалейила цояй. Гьари буго руччабаде дир. Нужер барщарай мадугьал ятани кӀиго. Нужер алжан къваригӀун батани рекъезаре гьаб моцӀалъ. РатӀалъарал рос-лъади ратани, бажарараб хӀаракат бахъе, хӀехьолегӀан гӀамал гьесулги батани, хӀехьолегӀан гӀамал гъолъулги батани, хӀаракат бахъе рекъезаризе. Нилъеца нилъер Дагъистан, нилъер ВатӀан гьабизе ккола лъикӀаблъун. Хъизан лъикӀ бугони, росу лъикӀ букӀуна. Росу лъикӀ бугони, район лъикӀ букӀуна. Районаздасан гӀуцӀаралъидал Дагъистан бугеб, районал лъикӀ ругони, Дагъистанги лъикӀ букӀуна. Нилъер мурадго гьеб гурищ? Дагъистан лъикӀ букӀин гьечӀищ нилъер мурад? Буго, буго, буго. ТӀоцебесеб иргаялда хъизамалдаса байбихьила. Хъизамалдасан байбихьизе кколаха. Гьедин байбихьичӀони, дальше гъоб руцӀцӀунаро. Цоги букӀана, Хатимат, дие абизе бокьараб жо гьаб, Бице, бице, гӀамалалъул вагӀза гӀадин дуца гьаб, дица мун гьоркьой къодизе гьечӀо, ГӀайшат, ракӀалда бугебщинаб жо бицине бегьула дуца. Дие цоги бокьун букӀана гьанже, гьаб нилъеда бихьулебщинаб жо, саллаллагьу гӀалайгьи аварагас хӀадисалда бицун тараб жо бугоха. Амма гъоба бугоха, гьадин гьечӀони, гьадин букӀинаро, ай нахъе тӀамулеб, тӀамила абураб жо букӀинарищха? ГӀадамазул цоцазда гьоркьоб рокьиги бугонани, цингеги эбел-инсул адабги бугони, рос-лъадиялъул цоцазехун гьугӀинлъиги бугони, цинги кӀудияздаги, кӀудиязул адабги гьабуни, гьитӀиназе хӀалималъунги вугони, абун бугоха кинаб жо. Гьагъаб жо нилъер лъугӀанани, дол лъугьине ругел чӀахӀиял гӀаламаталги долги гӀагарлъиларищха нилъеде? Гьанже, мисаллъи босун, нилъеда бихьанаха, Хатимат, Дагъистаналда Аллагьас кантӀизе жо бихьизабунаха нилъеда. Гьагъаб унти тӀамуна, сахалщинал хвана, цӀодоралщинал хвана, цинги херав чийила толаго гьанже хварав чи, херал хванани, ва херазулъ гурищ баракат бугеб. Салам лъев аварагас абун буго, нужее баракат бугила нужер чӀахӀиял гӀадамазулъ абун. Гьанже гъол рокъор-рокъор тӀамуна, нилъ цоцахъ урхъана гӀадамал. ЯхӀ бугез нилъее бихьизабуна, жидеца кин поддержка гьабизе бугеб, Дагъистаналде тӀаде къо бачӀани, гӀадамаде къварилъи бачӀани, гьабуна, кӀудияб квербакъи гьабуна. Гьединги гьабун букӀаго, риччана нилъ, гьебмехалъги камуларо гӀадамал. Тохтурзабаз щибали гьабун буго, гьаб унти лъицали тӀибитӀизабун буго, лъицали биччама, бокьараз биччаматагъу. КӀалги гьакӀкӀазабун дир кӀалибе гъоз микробал тӀунаниги, Аллагьасул хӀукмулъун гьечӀеб жо лъунаро. Цо чи хвани рокъов, цо чи, гъо рукъалъул агьлу кантӀизе рес буго, как баларел рукӀани базе лъугьине рес буго. БукӀун буго гури аб Аллагьасул хӀукму. Унел рукӀун руго гури рачун хвелалъ абун. Гьанже гъо ва бачӀунеб букӀун буго гури Дагъистаналиги гьадинаб къварилъи абун, гъомал гӀадамал кутакала кантӀилла ккун рукӀанайда, кантӀизеги кантӀана, лъикӀлъизеги лъикӀлъана. Гъункизеги гъункана. Гъункизеги гъункана. Всё равно гьоркьосан камуларо Дагъистан бикь-бикьизабизе лъунел. Гьаб гьадин бегьулароан, гьаб гьадин ургъунго гьабураб жо. Кинабго жо Аллагьасул хӀукму абун рукӀайилан гьари буго дир цо. Гъомехалъ нилъеца унго-унгояб шукру гьабун букӀарабани, гьанже гьаб Дагъистаналде гьарагъул ургъелги тӀаде ккечӀо букӀине рес букӀана. Гьеб кӀочараб бихьугейгийиланги абун, жакъаги абизе ккун буго. Жакъагицин дол сундухъ доре васал унел рагъизе, сундухъ нилъеца гьеб гьабизе кколеб абулев чи камула гьечӀо. Гъодин абичӀого, нилъеца абизе ккола, хӀукму Аллагьасул гӀадин букӀун буго. Аллагь, дуца тӀагӀинабе, дуца къотӀизабе, дуца нижее маслахӀат гьабе. Гьоркьобе цӀа ракьа рехичӀого, нилъ киналго квералги рорхун, Аллагьасде гьардезе заман щун буго. Валла, бокьарав чиясда лъала, гьес гьабураб гуро хӀукму дуниялда билълъанхъуларелъи. Гьебги бокьун букӀана дие абизе. Рагъул бачӀаниги, ракъул бачӀаниги, унтул бачӀаниги балагь, жиб-жиб бачӀараб жоялъе нилъее аварагас рицун тун руго дугӀаби. Къуръаналда жанир руго дугӀаби. Гьениса росун гьел гӀалимзабаз нилъее чӀамун кӀалил лъола руго. КъурчӀиха, диналъул яцал, нилъее хутӀун буго къурчӀизе. ЧӀамун кӀалихъун буго нилъеда. Гьеле гьебги букӀана дие абизе бокьараб, русса Аллагьасдехун. Гьабе иман камиллъизе, гьабе ракӀ тӀеренлъизе, хвалил пикру гӀемер гьабе, хӀатта рукӀуна цо-цо чагӀи, дирго ракӀ тӀеренлъиялъе гӀолон дие бокьула гӀемер хвалил бицине. Цо-цоял рахъуна хвалил бицунгейила жал хӀинкъулила. Хвел гӀемер рехсе, садакъа гӀемер гьабе. Гьаб Дагъистанго балагьадасаги цӀунараб, цингиги рагъул кьалул балагь питиналаса кигӀан гьеб бекьизе къачӀадулел, хӀадурулел, ургъулел чагӀи рукӀананиги, гьебги нилъер гьаниб гьабизе кӀвечӀеб, гьеб балагьаласаги нилъ цӀунараб жо буго садакъа. Гьеб садакъа нилъер гӀадамаз кигӀан гучала гьабулебали, гьагъаб рухӀияб центр ГӀиса аварагасул цӀаралда бугеб балаго нилъеда бихьана ва жакъаги бихьулаги буго. Дун гъоягъур лъикӀиналъ, руччаби гӀемерал рокьиялъ дида Дагъистаналда йигищинай чӀужугӀадан дирго эбелги яцги ясгийила ккола. Кинеб кколеб? Гьазда просто рагӀана гъоба руччабазул рахъ бала бугилан. Гьагъа руччабазул рахъалъе тӀохги гьел руччабаз босана. Нилъеца балила. Минаретги гьел руччабаз бана. Гьагъаб заливать гьабула буго гьанже гъоб. Гьагъаб заливкаги руччабаз гьабуна. Цоги руччабазул рахъалда щиб гьабула бугонаниги, лъазабичӀого тогейил абула. Гьеб гурищ иман букӀин? Гьединал иман бугел гӀадамал нилъер гӀемерал рукӀиналъ, гъол цоял питна бокьаразул квер рекӀун гьечӀо. Хириял диналъул яцалги вацалги, иманги щула гьабе, Садакъаги гӀемер гьабе, дугӀаги гӀемер гьабе, цоцазеги рокьа, цоцазул лъикӀги рукӀа, гьеб мехалъ нилъеда гьоркьоб бекьулеб питнаялъул лъиениги квер рекӀунаро, нилъ руго гьабсагӀат гьалжанир, алжанал жанир гӀадин ругел чагӀи. Дагьалги лъикӀ рукӀине бокьанани, дагьалги цоцазе рокьа. Дагьалги иман щула гьабе. ХӀакимзабазухъ гӀенекке. Аварагас абун буго, нуж хӀакимасухъ гӀенеккейила, нужеда тӀад тарав чиясухъ, кишмиш гьана бетӀерги бугев, эфиопав, неграв ватилаха, гъодинав чи нужер бетӀерлъуде вачӀананиги. Нилъер щиб бугеб гӀадат, бетӀер какулеб. Дир привычкалъун буго цо чияс нилъер хӀаким бетӀер каканани, дица гъосда абула, мун иневищила гъосул бакӀалде. Гъосда бажараб жо дуда бажарулебищила, бажарулел гьедин батани воцӀцӀун вугоха. Гьанже нилъер гьаб дуниял тӀад вугещинав абизе кӀола дида муфти, жинда хӀайранлъарав муфти вуго нилъер. Нилъер щиб камун бугеб? Камун буго нилъго ритӀизари. Щибниги исламалъе квалквал гьечӀел хӀукуматалъ бутӀрул руго нилъер. Щиб нилъее квалквал гьабула вугеб, гъоб квалквал гьабулел заманала рукӀарал бутӀруде рагӀи абизе кӀолароан. Дир гьари буго, гъибат гьабуге, бутани бицинего бицинароха. Цоцазда нахъасан кӀалъаги, цингиги батибе гьабияласа рецц нахъе гьабе. Нахъе цо чи веццанани, гьагъаб жо бицунецин бицунаро гъозда. Нахъе цо рагӀи абуни гъов щвезабун батула, гьедин рукӀунги рохизаре гӀадамал. Рохизаре, гьаб Рамазан моцӀалъаги гьиме цоцае. Къвалал рай цоцада, лъугӀана пандемияги, рокьа цоцае. Иншалла. Просто лъезе цӀар лъаларо дида нилъер руччабазде, аварагасе бокьулеб букӀара тӀегь вугоха роза. Нилъер руччабиги руго гьел розаби. Аллагьас тӀегьала, тӀегьала хутӀаги гьеб, амма дида хъван батанаха интернетала гӀелмиял тӀахьазда гуре, чӀужугӀадан йигила тӀегь. А рос вугила ахихъан. Гьес лъикӀ уход гьабунаан гъоб тӀегьалила. Аллагьас тӀегьайги нилъер розабиги, Аллагьас лъикӀаллъун хъвайги киналго ахихъабиги. Хасго гьаб Рамазан моцӀалъ. Амин, я Аллагь. МоцӀалъ гьабураб жо хатимат хадуб гӀадатлъун лъугьуна. Лъугьуна, лъугьуна. Гьеб гьабурал лъикӀал гӀамалал ругьунлъиларищха хадуб, лъикӀал цӀунизеги гьел гӀамалал. Валла, дур гьаб хабаралъ, ГӀайшат, гвангъизабунаха нижер студияго. Розабазул махӀцин чӀвалеб буго дида. Эле хабарцин рагӀи. Дин кӀалъазе ккола нилъ цоцазда. Руччаби. Бугицинги абизе тезе бокьараб жо, ГӀайшат. Жакъа вагӀза-насихӀат гьабизе ячӀунеги лъумун дурго ракӀалда бугеб жо бицине бегьула нилъее жеги. Диеха, Хатимат, руччабада гьаниб жакъа абизе жо гӀемерги щибха букӀине, почти 22 сон буго дир руччабигун цадахъа. Цинги проблема бугел рукӀа, цингиги гьечӀониги просто хириял диналъул яцал. ГӀемерал данчӀвара, гӀемера гьезугун. Гьанже дида кколаха Дагъистанала цо жиндир проблема бугей, дида лъаларей чӀужугӀадан гьечӀилан. Дица дальнейшем гьезугун связьги ккола. Гъозуго проблемаги тӀагӀун, гьезул уже нормальный гӀумру ккараб заман дир рохел буго. Дие гьеб кин, дун гъол гӀадамазул уже сабаблъун переживать гьайизе ругьунлъарай абунани, дир единственный гьаб дуниялалъул рокъоб талихӀлъун дица рикӀкӀунеб жо бугоха, дун муфтияталде хӀалтӀизе ккейги, дие гьадинав дир наставник, дир тарбиячи Аллагьас кьейги, дун мустахӀикъ гьечӀониги гьагъа хӀалтӀуда толаго, дир ургъелги, дир гъожоги бичӀчӀун дида АхӀмад Афандияс абуна, дуе руччаби рокьайила. Мун гъолгун йикӀайила, мун гъозул ургъелалъ переживать гьайейила, гъозул рохелалъ йохайила. Гьеле гьеб жо буго дир рекӀелъ. Дие рокьула руччаби, дун йохула гъол лъикӀ ругонани, дун пашманлъула гъол квеш хьвадула рихьанани. Гъол лъикӀ ругонани, лъикӀ бугонилъул общество, дуцаго абухъего аб халкъго лъикӀ бугонилъул. Киназего лъикӀ бугони, руччаби лъикӀ ругони. Гьанже гьединлъидал дица руччабада абулаха, нужеда бараб жо буго хъизаналъул жо. Буго, буго. Нуж лъикӀ рукӀа, рос къварилъананиги, нуж релъеха. Рокъоб гьава бахъ гури, руччабазда бара. Температура рекъезабулел чагӀи, кондиционерал нуж ругелъул. Цингиги гъол цӀакъго кьварун, гьадин кьурун чӀезаруниги, лъимал къватӀире кидаго рорчӀилайла рукӀуна. Цингиги цӀакъго риччарилхъан тун тананиги, нахъа контроль бихьичӀони, гъоз бокьараб мекъаб жо гьабула. Нужеца регулировать гьабизе ккола гьаб кьуругъу, щуго лъимер хъизанал бугони, щуябго батӀияб гӀамал батула. О, гьалъие чан градус кьуризе кколи, долъие чан биччазе кколиан, эбелалда гурун лъаларо. Инсуда расги лъаларо гьев гьоболго вачӀунев. Кинабго жо рекъезабиха, диналъул яцал. Цингиги хасго гьаб Рамазан моцӀалъ, саламлъияв авараг вукӀунанила, Фазаилул ХӀабиб абураб тӀехьалъ хъван буго, гьаб дуниялалда тӀад вижанщинав чиясул бищун сахаватав вукӀанила саламлъияв авараг, хасго гьаб Рамазан моцӀалъ гьев вукӀанила биччан тарав гьорода релълъарав. Гъолъул магӀна щиб гьорода релълъарав? Бахъуней гьуриялъ гьоркьоб жо толищха? Киналаго щолаха гьоб гьури бачуна, цинги гьанкӀезабула. Гьав авараггиха щивасе щолев вукӀанила садакъа. Цо нагагь гъосие босун бачӀун буго 70000 диргьам, гъосиеха. Гъос жиндир нуцӀикӀалда тӀамун цо гӀургу гӀадаб жогун, палас гӀадаб жогун, гьагъала тӀалъунила гъав 70000 диргьам. Бехе бикьайла, эхеде бикьайла гъас, гьагъабаса кинав жо ккуризегӀан гьав жаниве лъунчӀила. Гьеле гьедин сахаватавги вукӀун. Гьедин гӀадамал рокьулев, умматалъухъ жинца магӀу тӀуравги вукӀун, аварагасда хадуб бетлъана дуниял гӀалам. Нилъги ругони гъодин, нилъедаги хадур рилълъуна. Эбелги йигони гъодин, лъималги хадур рилълъуна. Эбелалъухъ балагьун босула лъималаз гъожо. Эбелалда хадуб как базе, цадахъ как базе лъуна яс. Гьанже дуда как базе лъица малъарайилан абуни, гӀемерисей ясаз абулеб буго, эбелалда цадахъ гьитӀинго баланила. Гъоб эбел йиго лъималазе матӀу. Гьагъа ялагьараб, гьагъай матӀуялъуса нилъ рихьулел гӀадин, рихьула лъималазда эбел. Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха лъикӀаллъун рукӀине, ццин бахъин гӀодоб къазабизе, хасго гьаб Рамазана моцӀалъ жахӀда-хӀусуд, хӀилла-рекӀкӀ, гӀадамазе бокьулареб жо аби, гьеласа цӀуне. Салсаллъияв аварагас абун буго нужеца садакъа гьабейила магӀишаталъун, боцӀудалъун, боцӀи гьечӀунани квиралалъун. Гьединги бажаричӀони нуж гьимейила гӀадамазе, гьими, гьеб жоги садакъа бугила. Дида кколаха аварагасул хӀадисазда нахърилълъанани, нилъ рукӀина дуниялалъул рокъорги хӀурунгӀизаби, ахираталъул рокъорги хӀурунгӀизаби. Аллагьас нилъее хӀалги къуватги кьеги хӀурунгӀизабилъун рукӀине. Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь абун абейила абула буго нилъеда 313 нухалъ къода жаниб, хасго гьаб ахир, ургъалабиги гӀемераб, къварилъабиги гӀемераб заманала. Гъолъул магӀнаги буго, хӀавлуги къуватги гьечӀила Аллагьасухъ гуронани. ХӀалги къуватги ха лъикӀале рачине, лъикӀаб гьабизеги, квешаласа нахъе чӀвазеги къуват Аллагьасухъ гурон гьечӀила. Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьилаги абун, нилъеца, диналъул яцал, байбихьана гьаб Рамазан моцӀалъ лъикӀлъи тӀибитӀизабизе, садакъа тӀибитӀизабизе, дугӀаби гӀемерал гьаризе, цоцазе гьимизе, цоцал рокьизе. Фальшивый гьабуниги нужеца жакъа гьими, метер нужер гъоб оригинал лъугьуна, иншааллагь. Машалла, машалла. Валла, гьеб буго цӀакъаб вагӀза-насихӀат щвана жакъа. Диеги, дун гурелги, киналго нилъер яцалазе, васалазе. Пайдалъун батайги, батизе бугин, ГӀайшат, сахлъи кьеги дой Аллагьас. Гьалеха, хӀурматиял магӀарулал, нижехъ гьоболлъухъ йикӀана, нужеда кидаздего лъалеб, жакъа цӀакъго йокьана дие, ГӀайшат, мунги дур хабарги. Киназдаго лъалеб машгьурай нилъер жамгӀияй хӀаракат чӀужу, динияй хӀаракат чӀужу ГӀайшат НурмухӀаммадова. Хаду-хадуги ячӀа, ГӀайшат, мун нижехъе, нижеца мун къабул гьайзего бищун лъикӀай гьобол гӀадин. Иншалла. Баркала нужее гӀенеккаралъухъ, хабарал лъикӀал рагӀаги, гьабулеб данде билълъаги. Бичас биччани нилъ дандчӀвала бачӀунеб хамис къоялъ. Иншалла.